warahmatullahi wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara umah bewene, demu mien kite kelam ni wan acara Keber ni Gayo. Kelam ni i studio ni kite, kite munengon keadaan seni, munengon momen si terjadi i Indonesia secara umum, judule si kite boh seni memaknai musibah. Mungkin kite akan cerite-cerite ke sune, mungkin baik ari sisi budaya, kemudian ari sisi agama, kite engon kune memaknai musibah si terjadi, apakah memang terjadi ni musibah ni bewene karena salah te, atau memang hana sebenarnya si menyebabkan musibah ni, atau memang musibah itiro gere, kena sebab ara gere sebab memang musibah terjadi. Kena oya narasumber te si nge geh ku studio ni, ini pertama sekali Doktor Jamhir. Assalamualaikum, Jamhir. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nge kite betih Pak Jamhir ni sebagai dosen di Fakultas Syariah dan Hukum. Mudah-mudahan kite cerite-cerite paling kurang ke gere pe pengalaman pebetihen Jamhir ke, kune sebenarnya tentang musibah, karena perasaanku bebewen jema pasti ara musibah, karena tergantung kul urum kucak ni musibah mi si kite hadapi. Kemudian narasumber te si nomor 2 ini Al Juhra. Assalamualaikum, Juhra. Nge gati juga ke narasumber te gere penting ne ku cerite naru, Juhra ni dosen ni Fakultas Tarbiyah. Ini kelam ni kite juga cerite-cerite berpakat, berpikir urum-urum, apakah memang mungkin ari cerite te ni ke memunculkan kepedulian ku kite bewene, atau sana si turah kite buaten ketika musibah terjadi menimpa jema, atau ku kite terkadang gere sero ni lang kite itimpa musibah. Dan Takengen juga nge pernah musibah, gere mokot ni piento ni lene nge terjadi gempa, dan nge kite cube i Banda Aceh ni pe nge terjadi bewene menjadi kune sebenarnya sikep atau kite memaknai musibah ni. Boh mi ku Jamhir, mulo Jamhir ke. Ini ke munengon fenomena lagu si kusederne ini, seni hana? Seni i Palu ke? Seni i Palu i Aceh ni. Kemudian si sebelum ini ke hana mane? Nusa Tenggara Timur. Lombok mane musibah. Jadi musibah ni ke memang ini menjadi bahagian dari kehidupan te ke. Ini kune menurut kam, Jamhir, menyikapi musibah si terjadi ni kune, cuma gambar kam. Jadi sehubungan tentang memaknai musibah. Nah, jadi bagaimana memaknai musibah itu? Jadi pernah ara sara cerite i Tionghoa. Jadi cerite i Tionghoa ni ara sara pemuda. Jadi pemuda ni itimpa hana kali, itimpa oleh musibah. Jadi ketika musibah hana, bisa kita katakan wan satu perjalanan, ketika i perjalanan, we ditimpa musibah, kemudian tiba-tiba kidinge mungkrat atau turah iamputasi. Nah, kemudian, meh ya, ara beberapa bulan ku arep ya, ara perintah ari reje. Nah, perintah ari reje bahwa setiap pemuda si ara i daerah oya ne turah ikut berperang, turah beluh berperang. Tapi jema e turah sehat. Nah, secara otomatis si amputasi ne? Pemuda si amputasi ne, si kona musibah ne, si kona kecelakaan ne, gere beluh. Ya. Nah, jadi seluruh pemuda turah beluh, sehat jasmani, fisik, turah berperang. Nah, wan ni peperangan oya ne, ara si binasa, ara si luke, ara juga si menggertak kidinge. Ya. Nah, maka ari ni muncul anu hana, muncul pertanyaan te. Maka apakah ini sebagai hana ya, musibah si kona ku pemuda ini apakah dimaknai sebagai hana gere, sebagai kebaikan atau sebaliknya? Nah, kemudian sesudah oya, meh oya, tiba-tiba ara instruksi ari reje. Instruksi ari reje bahwa kepada seluruh pemuda yang ikut berperang, maka akan diberikan bantuan berupa uang. Secara otomatis, Pemuda oya ne gere dapet. Dan pemuda si ikut berperang ne dapet. Tapi memang dengan catatan, setiap bulan harus diberikan pajak ataupun upeti kepada raja, kepada pemuda-pemuda yang mendapatkan bantuan. Nah, secara otomatis pemuda seni ne gere mendapat bantuan dan tidak memberikan upeti ku raja. Nah, jadi ini memaknai musibah. Jadi hari ini juga kita bisa memaknai bagaimana sebenarnya makna musibah yang si hadapi oleh pemuda ini ne. Nah, jadi kan ini butuh perenungan. Ya. Bagaimana kita sebenarnya memaknai musibah ketika terjadi. Tapi yang jelas, musibah ni ara kucak, musibah ni ara kul. Nah, contoh mien, sebenarnya musibah ini dele, misalnya musibah kucak. Pada satu ketika, Abdullah bin Mas'ud, gere salah aku. Ya. Abdullah bin Mas'ud tengah remalan. Nah, tengah remalan, tiba-tiba selope metus. Nah, jadi ketika selope metus, hana kene Abdullah bin Mas'ud ni, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi tiba-tiba ara sahabat mengune ku Ibnu Mas'ud. "Ibnu Mas'ud, hana ti ko mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un, padahal selop metus?" Sebenarnya ini juga merupakan sebuah musibah, walaupun selopku metus, kene. Nah, jadi, ya inilah musibah. Nah, jadi musibah ni ara kul, ara kucak. Nah, contoh lagu musibah si terjadi, lagu si perni abang oya ne. Musibah mulai ari ara i Takengen, ari anu mulo hana, tsunami, ya. Tsunami, gempa dan tsunami i Aceh. Oya kan musibah besar. Ya. Nah, jadi kune memaknai, mungkin pora mi kite jelasan, Bang, kah, mungkin keda sesi kedua pora mi kah. Nah, kemudian gempa i anu hana ya, i Takengen. Ya. Nah, kemudian gempa i Jogja, mien tengaha. Kemudian meletus mien gunung berapi i Jogja. Ya, ya, ya. Kemudian meletus mien gunung berapi Medan. Kemudian gempa i hana mien oya ne, i NTB ne, NTB kan, Pak? Ya. Nusa Tenggara Barat kan, Lombok. Nah, renye gempa mien, gempa tsunami si anu hana kali? Palu. Palu, Sulawesi, Palu, Donggala, ya, kan? Donggala. Jadi, bagaimana kita memaknai musibah ini? Jadi, memaknai berarti ini butuh perenungan. Butuh perenungan yang mendalam. Ya. Ara karena musibah ni ara kul, ara musibah ni si kucak. Kucak. Yang jelas, pada dasarnya ini kita harus memaknai musibah ini sebagai ujian kemanusiaan. Si osah Tuhan. Si osah Tuhan. Boh mi ku Johram lo. Johram ni ke mungkin hana, ari kam kune munengok hana keadaan-keadaan atau musibah ka si alami secara keseluruhan, seni ke arti kite mempunyai hana gerale. Seni nge kite engon, baik kite si munengon kere ke jema si mengalami bermacam-macam ini kan munengon kune ya. Izin, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kite engon memang musibah ni ke bahasa Gayo ara langkah rejeki pertemuan maut istilahnya. Ike wan kite pelajari mungkin ike sopat perkara ni we termasuk takdir kubra. Ya. Kul. Ike takdir kul ni, hana, terkadang kene jema takdir kul ni gere ara campur tangan ni manusia. Manusia. Jadi memang takdir kul ni memang oya nge takdir Tuhan ketika di zaman azali sebelum kite lahir pe, bahkan kene Bang Jamal, roha seni nge ara tempat diri ya. Sebelum tangkuhen roha ku dunia ni, ku jasad ni jema, nge ara takdir jema ni. Langkahe kune, rejeki kune, jodohe kune, kemudian maute pe kune, kematian. Nah, ike berbicara masalah maut ni, kadang salah satu musibah si wan ara wan Al-Quran adalah mati. "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat," kene Allah. Betul kan? Memang salah satu ya mati. Dan musibah ni kite pikir, lagu lami Bang Jansen, musibah ni mene karena mati itu, maksud metus selope itu karena musibah. Musibah, ya. Nah, cuman terkadang, ya, kita sebagai manusia ada rasa kecewa, rasa sedih, rasa terharu, kemudian rasa kehilangan. Nah, itu secara manusia dia manusiawi. Cuman ike kite becerak masalah takdir ni, ya sebenarnya kite serahan bewene ku Tuhan. Ya. Bahwa hana se kena terjadi di atas dunia ni, kite adalah pemain. Kite ni adalah pelakon yang ike wan bahasa wayang, sutradarae dunia ni adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kite ni adalah sebagai wayange. Arti kune kene Allah, lagu noya turah kite bueten. Cuman, selagi-lagi Allah ke nge munosah pilihan ku kite. Kune care kati murip jeroh, kati murip gere jeroh. Termasuk masalah musibah ni, terkadang kati kadang waktu cerite Nabi Adam male jadikan khalifah i permukaan bumi ini, gin bengis kin protes. Protes we ku Allah. Hana kati, karena nge ara we prediksi ni jin bahwa manusia akan membuat kerusakan di muka bumi. Kenapa Allah memberikan khalifah itu kepada manusia? Ya. Hana kati gere aku di. Nah, karena memang prediksi ni jin ni terkadang betul pe, karena nah, sekadang karena manusia ni akhirnya kadang ara si merusak, menebang hutan, misal ni, ya, menebang hutan sembarangan, tidak ada penghijauan, kemudian, ya, perin ike wan Al-Quran, perinne gunung-gunung yang ada di bumi ini adalah sebagai paku, paku bumi gunung. Jadi, seni dele gunung, igutul. Igutul. Jadi, hana labang ni dunia ne nge meh jereguti. Jadi, ya, gere kuat ya, kati kadang kite perin, "Wala tufsidu fil ard," manusia ni, oya gere pengen ne. Jadi, ya, terkadang, sebenarnya, seni memaknai musibah ni, pertama, jadikan oya memang sebagai takdir itu. Yang kedua, memaknai bahwa hana sebab ini terjadi musibah ni. Misalnya, ike kite perin, misalnya, tsunami i Aceh misalnya. Ara kene ara pergerakan lempeng, kemudian lempeng a turun, meh tiba-tiba lempeng a naik. Jadi ketika turun, wih luut surut, ketika naik, gelumang naik. Maka secara ilmiah lagu noya kene. Ya. Cuman itu, oya hana kati nge terjadi. Karena terjadi berarti karena kehendak Allah. Hana kati Allah menghendaki oya, macam-macam sebab. Sebab, ya. Sebab ya kadang-kadang sesuatu. Misalnya terjadi, misalnya lagu kaum Nabi Lut, terjadi ada LGBT pernah kali. Sangat Lut, ya. Ya, karena kaum Nabi Lut ni iperingeti, insaf, Allah kan hana kun fayakun, ibalikne dunia. Balikne dunia, betul, meletusne gunung, meh oya nyemeh jema membeku dan hangus bewene kan. Misalnya, oya seni hikmah, arti, ya, kita, ike memang musibah memang terjadi karena akibat maksiat si berbuat ni manusia. Jadi introspeksi diri, tidak benar sih. Introspeksi diri, karena kita betul. Jika kita tengah gati ini ceramah di seberzina ko, minuman keras ko, semabuk-mabukan ko, tapi ketika musibah nemu ko pelin mate. Iya. Kene. Seni arti, wan murip ni untuk menjaga kati maksiat gere, muslim gere tersebar ke kesolehan sosial a turah ara. Ya. Arti kene Rasulullah, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Ya. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' biqalbihi. Jadi, ike kite memang munengon ara kemungkaran wan dunia ni, minimal ike ara kite kuasa, kite stop kemungkaran dengan kekuasaan. Kekuasaan, ya. Tetapi ike gere pas dengan kekuasaan, kite becerak. Kati kadang kite tukang ceramah, maksiat nggak boleh dilakukan di mana-mana, karena maksiat itu bisa merusak tatanan sosial. Jema berceramah. Berceramah. Artinya, melakukan kesalahan sosial atau mencegah kemungkarannya dengan melalui lisannya. Kemudian selaku jema awam lagu kite misalnya kekuasaan pe gere ara. Kemudian ceramah pe gere pane atau gere pas misalnya, atau gere ara mental. Ya. Fabiqalbi, menyelesaikan dalam hati bahwa ada kesalahan. Dan kemudian, ari oya, bahwa kite pahami, ya, terkadang musibah oya akibat dari ulah manusia sendiri. Ya. Cuman kalau kite bicara tentang hubungan kite tentang masalah kesalehan. Tetapi kan memang bicara kite masalah percaya kepada qada dan qadar, lain mien. Ya. Tapi dan oya Allah pasti ada keberkahan dan hikmah di balik semua yang musibah yang ada. Musibah yang Allah berikan. Contohnya di Aceh, tengaha sekitar hampir 100.000 jema binasa. 250.000. 250.000 jema binasa. Ike secara logika 250.000 jema binasa, maka gere memeh sebenarnya Aceh. Cuman ala hikmah hana. Aceh pembangunan dibantu oleh luar negeri, Aceh kemudian tumbuh berkembang masalah infrastruktur dan lain sebagainya. Sehingga menjadi Aceh luar biasa. Menjadi Aceh yang luar biasa. Boh mi, ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, pora mi kite lanjut mien dialogte. Kite osah mulo kesempatan ku berita komersial si mulai liwet ni.